ja siin ei saa olla sellist lõppu. Nii et mine, millised tegusõnad on meil kauplus ja kordame seda teemat. Ja meil on kauplus, aga meil üks sõna taaja, mis on pood. Ja tavaliselt, kui me räägime, et ma käin, siis missugune lõpp on, jaa, missugune lõpp on. Ja siis me räägime kaupluses või tures. Nii, ja proovime ütle nüüd lause. Palun. Ma käin kaupluses ja ostan midagi süüa. Hästi, veel Maša. Thank you.
Tubli, Kadion. Kui kod on veel lahti, ruttu jook. No jookse. Jookse. Kod. Hästi, veel laused. Ja mida? Ruttu on kod on nii. Hästi, lähme edasi. Ja kui me nüüd tahame vaadata, mis seal kauluses on, siis Julia, kuidas me ütleme? Kauluses on veel ilma. Veel, mis võib olla? Jenja. Ja, ütleme lausena. Kauluses? Kauluses on veel ka. Nii, aga nüüd Nikita. Oi, Artjom. Kauluses on otsas leiva. Ei ole, siin on otsas. On leib. Nii, ütleme nüüd veel need sõnad ka juurde. Olja. Mine ja ei, ei ütle, mine. Meil on on praegu. Aukluses. Aukluses on nüüd tehne sari. Hästi. Peetja veel. Aukluses.
Hästi, Reine, võtame juba järgmine tegusõna. Ma armastan kallis. Stop, ei ütle veel kallis. Ütle, ma ei armastan. Ma armastan moos. Moos? Ei saa olla.